Nimbag kinagasat nga aldaw te amin mga kasirib, welcome to Sirib ni Ilocano Channel. Ita kundaway, kaya't kay man nga sagutan iti may sa adanyo, ana ibase iti nasantuan a kasuratan. Ti paulo iti danyo nga inak isagot kada kay itagon daway ket anak. Anian nga nag-inas iti maaddaan iti anak nga sagot ken impatalik iti Dios ana marso iti langit ken iti daga. Dakay nga anak agtulnog kayo kadagiti naganak yu. Tapno naragragsa nasaysayaat iti pagbanagan yu iti masanguan. Di yu metliplipatan iti sao ti Apo bayat iti kinaubing yu. Di yu pagpanawan wenno talikodan dagiti sasauna. Kaputa ti sao ti Dios isu iti mangigiya kadatayo iti naragsak ken narangay na masakbayan. Madaydayaw iti Dios anay langitan.